Las calles de la ciudad de Oruro, en Bolivia, se llenaron de color este sábado con motivo de la celebración de su carnaval. El carnaval de Oruro tiene sus orígenes en una antigua fiesta celebrada por el pueblo indígena Uru. El evento se fusionó más tarde con el cristianismo y una celebración que sigue siendo claramente andina hasta el día de hoy. El sábado, los espectadores aplaudieron mientras los artistas desfilaban con trajes deslumbrantes y realizaban danzas tradicionales como Huaca, Tocoris y Tingu. En comparación con el mundialmente famoso carnaval de Río de Janeiro, el de Oruro es más religioso y está arraigado con la tradición, con casi 130 comunidades representadas en el mismo. Las danzas conmemoran leyendas antiguas y rinden homenaje a las diversas comunidades de la ciudad, fusionando tradiciones indígenas, españolas y africanas.